Un miembro del Philippine Coast Guard, designado na Jolo Sulu, el arrestado na drug bypass operation del Police Station 7 na Santa Maria a las 9 anoche. Con el persona, ya puede conoce como si Luis de la Cruz, 36 a la edad, residente del PC Compound, Barrio del San Jose, Kawa-Kawa. Con el persona, ya puede arrestar na un casa na Zone 1 Teresita Drive, Barrio del San Roque, donde ya puede arrestar también junto con él el de su sister-in-law, nombrado como si Michelle Macrohon, 39 la edad, residente del Zone 1 San Roque. Target eh kasi sila, eh, el este ol mujer. And then este di su hermano, according to assign na hulo, amos ti taliba, estaba na hulo. Na posesyon del mga suspetsaw, ya puede confisca el 1 medium size sachet del aligaw shabu, i 8 pa mga jutay-jutay sachet del shabu, y el 500 pesos smart money. Revelación del jefe del Police Station 7, que estaba mismo na uban de este arrestado persona, el quien taman supply con el droga, como miembro también del Coast Guard. Sigun, di su classmate lang siyempre, Coast Guard también, de hulo. So, tada amo kita mandabende con él. Eh. Ya prikura el news team sa kailaw del mga arrestado persona, pero ya free fidi sila, esta silencio. Albert Luna, Dateline Zamboanga.